My name Usman Bangura, I de liv na Dwarzak. Mi na drayva. Yɛstade, wi pak pak wi motoka dɛn bikɔs ɔf rizin. Di polisman dɛn bin de se yɛstade chɛkin wi motoka dɛn naw. Dɛn ɔl na so dɛn de. If wi se nɔmɔ dɛn du di chɛkin, di motoka dɛn nɔ go rɔn. So yɛstade wi pak di motoka dɛn, pipul dɛn stren fɔ motoka. So duya wi de beg gɔvmɛnt, lɛ dɛn alaw dɛn motoka, lɛ dɛn wok fɔs fɔ pipul dɛn. Duya wi de beg. Motoka dɛn shɔtin rayt naw na Dwarzak. If wi se rayt naw dɛn de du dis chɛkin, pipul dɛn de stren. Ɛn rayt naw, wi nɔ gɛt no ɔda we fɔ du fɔ go fɛn motoka fɔ dɛn. Ɛn na dɛn motoka nɔmɔ wi de manej insay Dwarzak. Duya, lɛ gɔvmɛnt ɛp wi. Duya, wi de beg. Di mami, wetin na yu nem? Fatu Pila. So tɛl wi aw di kɔnstrent luk lɛk na Dwarzak in terms of transportation, we una kin go na mɔnin fɔ go luk fɔ una deli bred. Wɛl, wi nɔ kin ebul fɔ si, wi de tinap na layn, afta di layn naw, boda boda kin kam. Bɔt yɛstade, wi nɔ ebul fɔ gɛt transpɔt. Wi stren. So Dwarzak pas tɛm boda boda, na wi de sɔvayv pa. So wi de beg, lɛ dɛn luk to wi sityueshɔn, wi di treda dɛn. Tɛnk yu. A nem Bundu Musa. Bundu Musa, usay yu de? A de Dwarzak, George Boag Street. So, tɛl mi aw di kɔnstrent luk lɛk na Dwarzak in terms of motoka biznɛs. Wɛl, na mɔnin tɛm we wi de kam fɔ tek transpɔt na Dwarzak Jɔnkshɔn. Wi de rili de stren fɔ transpɔt. Ivin dis mɔnin we wi dɔn kam fɔ mek wi gɛt transpɔt fɔ go na tɔŋ, i nɔ izi fɔ wi. Ivin wi fambul dɛn, ɔl dɛn de na dis eria, na dis kɔmyuniti, dɛn de stren fɔ gɛt transpɔt rili. So i nɔ rili izi fɔ wi fɔ lɛ wi gɛt transpɔt rayt naw. As frɔm naw, as a de tɔk to yu, na transpɔt wi tinap, wi de wet fɔ, fɔ mek wi gɛt transpɔt sɛf go na tɔŋ, i bi prɔblɛm, rili. Wetin go bi yu apil to gɔvmɛnt? Wɛl, rayt naw, mi de apil to gɔvmɛnt fɔ mek i provayd fɔ wi transpɔt, fɔ lɛ di transpɔt biznɛs izi fɔ wi na di kɔmyuniti. Rayt naw, as a de tɔk to yu, wi perɛnt dɛn, wi fambul dɛn, dɛn de rili de stren fɔ transpɔt. Thank you. Your name, sir? Momo Charles. What na yu nem? Momo Charles. Momo Charles. So tɛl mi aw yu de stren na Dwarzak fɔ motoka biznɛs. Dwarzak Jɔnkshɔn, motoka biznɛs, i nɔ izi. Ɛvriwe wi de stren fɔ transpɔt. Ivin yɛstade, wi kam ya, wi nɔ gɛt transpɔt, dɛn se motoka dɔn pwɛl. So wi de rili stren fɔ transpɔt. Wi de tray fɔ beg di gɔvmɛnt ɛp put di transpɔt biznɛs in ples. So that is my own opinion for them. Yɛs. Yɛs, ma. Wetin na yu nem, ma? Mi na, mi nem Beatrice Sise. Yɛs, plis, aw lɔng yu dɔn de? Wɛl, a jɔs de kam. Oke. Aw nɔmali as a uman yu de stren fɔ transpɔt biznɛs? Wɛl, di transpɔt biznɛs, wi rili de stren, bɔt fɔchunetli, Dwarzak, if yu kam kwik ali in di mɔnin, yu de ebul gɛt motoka. Bɔt we i dɔn pas frɔm 8, pipul dɛn de stren. So wetin go bi yu apil to pipul dɛn we gɛt motoka dɛn ɔ lɛk to gɔvmɛnt as a whole? Yɛ, mi de apil to pipul dɛn gɛt motoka dɛn ɛn gɔvmɛnt, mek dɛn ɛp wi di Dwarzak kɔmyuniti fɔ a viyikul, bikɔs wi rili de stren ɛn a fɛn dat na wan gren pɔsin gɛt motoka na dis kɔmyuniti we na wi de tek. Bɔt if motoka dɛn de kam insay, de go wit wi, wi nɔ go de stren. Bɔt fɛn dat na wan gren pɔsin, so wi go alaw gɔvmɛnt ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn, if dɛn go ebul ɛp wi fɔ kam wit transpɔteshɔn insay Dwarzak kɔmyuniti, wi go so glad. So yu de tinap te, mɔ ɔlide tɛm o, wi de stren bad, wi de tinap ya te fɔ transpɔt. Pipul dɛn de stren. Pas Sɔnde wi kin waka te wi go Dwarzak Jɔnkshɔn. Dɛn motoka we de kɔmɔt dɛn New England, wi de ebul gɛt dɛn taksi dɛn, dɛn go lɛf Mawntin, kɔs wi de stren rili. So wi go ebul gɛt ɔda pɔsin we go ebul ɛp wi, dɛn go fɛn fɔ wi. So aw dis kin afɛkt yu biznɛs? Wɛl, i kin afɛkt yu bad bikɔs if yu wan go kwikli, yu du yu biznɛs, yu kam. Bɔt if yu nɔ gɛt motoka to da we, yu de stren. So yu de go, wetin yu wan go gɛt, yu nɔ go ebul gɛt am kwik. So yu go stren. Bɔt if yu ebul go kwik, yu go ebul gɛt makit kwik, yu kam, yu du yu biznɛs kwik, wetin yu gɛt, yu ebul sɔvayv. Bɔt i nɔ izi o. Ɛn na ɔspitul a wan go to pikin so, a dɔn kam tinap naw fɔ go. A go mit pipul dɛn flɔp na pin, a go ebul? A nɔ go ebul go du biznɛs tide. Bikɔs if na motoka dɛn de naw, a dɔn go kwik, dɛn dɔn go trit mi pikin, a dɔn kam. Rayt naw, aw i de go so naw, i nɔ go izi. Na udat wi de tɔk? I'm Mr. Temu, alias On the Road. Na Temu On the Road na una de tɔk to. For the sake of this interview, pipul want fɔ no udat na dis Temu. Udat na dis Temu? Mi na Dwarzak savior, Dwarzak slave, Dwarzak ɔl kayn tin, bikɔs ɛnitin we de apin insay dis kɔmyuniti, na mi gɛt ɔl dɛn prɛshɔ dɛn de. Bɛrin o, pikin wan go skul o, pasenja o, na mi de fɛt fɔ dɛn fɔ go skul ɛn kam bak, fɔ kɛr dɛn go ɛn fes dɛn kam bak. Naw, yu dɔn de na dis kɔmyuniti, yu dɔn rɛnda savis na dis kɔmyuniti for over the years. First of all, tɛl mi wetin na di kɔnstrent we pipul de fes na dis Dwarzak. Yu si, di fɔs tin, mek wi pre fɔs fɔ wi kɔntri fɔs. Bikɔs ɛnitin, mek wi pre fɔ wi kɔntri, mek gudnɛs kam fɔs na wi kɔntri. Mek wi pre fɔs fɔ di lida, mek Gɔd mek ɛni say di lida go fɔ bɛtɛ tin, mek Gɔd mek i sɔksid. Bikɔs sɔm man de tɔk se naw, tin mɔna, tin mɔna, yɛs. Nɔ say nɔ de we tin nɔ mɔna. Wi se nɔmɔ, wi de se tin mɔna, a nɔ tink se rɛspɛkt go de. Bikɔs di Gɔd bin dɔn tɔk am se, afta in na lida. Bɔt de lɛk tide, wi nɔ rɛspɛkt wi lida, wi kɔs wi lida, tɛl am wɔd, aw tin nɔ gɛt fɔ mɔna wi? We si tin de lɛk tide, i de mɔna wi. Bikɔs nɔ rɛspɛkt nɔ de egen. Ɔlman de tɔk aw i fil. Ɛn na wan tin na layf, udat Gɔd dɔn put bifo, dɔn put am bifo. Ɛn we Gɔd dɔn gi di lida, wetin wi gɛt fɔ pre? So wi de pre na dis kɔntri, mek bɛtɛ tin kam. We bɛtɛ tin kam, ɔlman go ɛnjɔy. Bikɔs aw pipul dɛn bin de fɔs, na so i de naw. Oke, so wi want fɔ tek yu away frɔm dɔŋ de. Wi luk at Dwarzak insɛf, we yu dɔn de naw for over years now, ɛn yu dɔn de kɛr ej naw. Oke. Ɛn yu dɔn de rɛnda savis. Oke. So tɛl wi aw pipul dɛn na di kɔmyuniti aksɛpt yu ɔl dis ia we yu de rɛnda savis. A bɔn ya in di ia 1964. Na mi 57 ia dis. A nɔ sabi mi vilej sɛf. Mi vilej na Dwarzak. A ɔlwez de fɛt fɔ dɛn. De tray, sɔm pipul dɛn api fɔ mi, sɔm pipul dɛn de ɔlwez de kray mi dɔŋ. Ɛn na wan tin na layf. Gɔd sɛf se we na Gɔd, nɔto ɔlman de prez am. So bifo a se naw, mek wi de du dis. Ɛn dis kɔmyuniti, na kɔmyuniti dis, if Gɔd nɔ ɛp wi na ya, walai, wi go de sɔfa na ya. Bikɔs dɛn nɔ si nɔbɔdi impruv wan. Mi lɛk mi so, we a stat na ya so fɔs, let Solomon Berewa, we a lɛf aprɛntis 1985. Na a kam bigin de sɛl bred. Solomon Berewa na in bigin kam sɔplay mi bred, se mek a bay motoka, dɛn a bigin rɔn transpɔt na ya, bɔt ya, o man, na mi wan gɛt, na mi gɛt tɔs na Dwarzak. Ɔlman in motoka de pak, dɛn nɔ de du natin. We motoka pak, dɛn de go chɛk di sit, pul ɔl layt, pul pak layt, go sɛl, tɔk ɛni kayn tɔk. Bɔt mi, nɔto dat a de satisfay. A ɔlwez de wok fɔ di Almighty wit di pipul dɛn. Bikɔs nɔto ɔlman de lɛk yu. Rayt naw, we una kam mit mi so dis mɔnin, a vɛri api. Bikɔs wetin du, a dɔn fɛt na dis kɔmyuniti fɔ mek bɛtɛ tin kam. Dɛn ɔlwez de kray mi dɔŋ. Ɔlwez. A dɔn de ya. A dɔn de pan bred, sɛl bred tete. Wetin a go ɛn de, na Gɔd wan go no. A kam pan motoka bak, walai, wetin a de pan, walai, na Gɔd wan go no. Oke, so wi want fɔ tek yu naw frɔm dis transpɔteshɔn sɛktɔ we yu dɔn de ɛp sins we yu kɔmɔt pan yu bred biznɛs. Naw, dis transpɔteshɔn ya, yu dɔn de ɛp di pipul dɛn na di kɔmyuniti in terms of bɛrin, yu de de, in terms of transportation fɔ tek pipul dɛn to and fro, yu de de. Naw yu de gɛt a lot of chalenj in terms of the transportation, di motoka dɛn nɔ dat tu gud. So wetin go bi yu apil to gɔvmɛnt, pipul dɛn we de kam fɔ ɛp? Di apil is dis, bikɔs nɔmba wan, dis kɔmyuniti, wi nɔ gɛt no bɔs halt naw. Di bɔs halt we a min se, wi bin de go pak wi motoka pan, wi de pak am roundabout, we a bin de pak mi motoka, na dat bin mek a bin stan na kansilɔ fɔ mek a divɛlɔp di kɔmyuniti. Bɔt we a stan, walai, a gɛt fɔ lɔs. We a lɔs, misɛf sɛf, a aksɛpt dat. A no se wetin Gɔd nɔ mak fɔ yu, walai, yu nɔ go fos. So stil a de pan kray. Bɔt di prɔblɛm we wi gɛt na ya, di tu pati ya, mi lɛk mi, walai, ɛni gɔvmɛnt na mi gɔvmɛnt. APC kam na mi gɔvmɛnt, SLPP kam na mi gɔvmɛnt. Bikɔs wi jɔs de mek nɔmɔ in a way, wi ɔl na lay lay sɔpɔta. Di tu pati dɛn ɔl, wi ɔl na lay lay sɔpɔta. Bikɔs wetin mek a tɔk se wi ɔl na lay lay sɔpɔta? Bikɔs we APC bin de na pawa, SLPP de wok ɔnda am. Dɛn di APC prɛsidɛnt, i pe dɛn. We SLPP dɔn de na pawa, walay, ɔlman de wok fɔ dis kɔmyuniti. Wi lak ɔp. Na mi wan gen, na mi gɛt tagɛt naw. Ɛn a ɔlwez de sɔfa fɔ pipul dɛn. De sɔfa fɔ dɛn, na mɔni sɔfa fɔ dɛn. Ɔlwez, ɔlwez, sɔm man de blɛs mi, sɔm man de kray mi dɔŋ. Bɔt na so i de. So di bɔs rayt naw, a dɔn go, a dɔn kam na microcredit, a dɔn kam lɛn mɔni fɔ mek a go divɛlɔp di bɔs rayt. Na in Mari kam, i se rayt naw, i nɔ gɛt say fɔ sɛl. Na a tɛl am se, rayt naw, da ples de de fɔ pɔpɔs, na fɔ di kɔmyuniti. We di makit dɔn kɔmɔt ya, pipul dɛn de sɔfa na san. We ren de kam, dɛn de sɔfa. Say nɔ de, ɔlman nɔ bil shɔp. Nɔ go bi se Ataa bes, i gɛt bes. Wat abɔt we de kɛr go pipul dɛn go ɔp ɛn dɔŋ, wi nɔ fɔ gɛt ples? Naw wi wan tɛl am, na i se nɔ, lɛf am. Leta ɔn, na in kansila kam. I se mek wi pul ɔl wi motoka dɛn. So mek dɛn gi di kɔmyuniti pipul dɛn. Na a se kansila, mi na we 18. Mi na stekolda fɔ di Dwarzak. Ɛn di wok we a de wok, a de wok pas ɔnarebul, a de wok pas una. Bikɔs di tin we de apin, na mi dɛn de kam to. A tɔk se di kam tɔk dat, na i tɔk, i se if wi nɔ pul am, na i go tek SSG dɛn kam, dɛn kam pul am. Na in Mari kam, i put in kiɔsk. We a tɛl am se, madam, nɔto so arenj o. I se if a patin am, ɔda i go mek a rɔtin bay pat. So mi, a de beg di gɔvmɛnt, a de beg di prɛsidɛnt, a de beg di minista ɔf land. Duya, a beg. Mi, ɔlman no se mi na SLPP. Rayt naw, a dɔn agri. A dɔn agri. Duya, a beg. A de tɛl dɛn se, duya, mek dɛn nɔ put mi pan shem. Di bɔs rayt, dɛn se, walay, if a patin dɛn, dɛn gɛt fɔ kil mi. So bifo dɛn kil mi, na fɔ mek a tɛl una naw, mek una gɛt am na una yes. Duya, a beg, na duya, a beg, mek pipul dɛn, mek dɛn nɔ sɔfa na di kɔmyuniti. Say nɔ de fɔ rɛst. We san kam, dɛn tinap na strit. We ren kam, dɛn go bigin kach kat. Dat tin, i nɔ go bɔn fayn pikin. So mi a de beg di gɔvmɛnt. Rayt naw, mi transpɔt dɛn, dɛn ɔl dɔn bigin shɔtin. Bikɔs rod transpɔt dɔn tap tu, dɛn dɔn kɔnɛkt bak tu. Rayt naw, ɔmɔs motoka de rɔn? Na fayv motoka na dis wan ol kɔmyuniti. Na fayv motoka de rɔn. Rayt naw, luk we pipul dɛn, we dɛn de stren. Pikin dɛn wan go skul. Pas we a kin mek, we pikin dɛn wan go skul, walay, a kin put dɛn bifo. We motoka kam, a mek di pikin dɛn go skul. Dɛn nɔs dɛn bak, a kin put dɛn bifo bikɔs dɛn gɛt fɔ go sev layf. Ɔlwez a kin put dɛn bifo. A se, duya, una makit uman dɛn, una bia. Dɛn nɔs dɛn, wit dɛn skul pikin dɛn, dɛn nɔ fɔ to layn. We dɛn lan, na dɛn gɛt fɔ kam bi prɛsidɛnt, bi dis. Na dat mek we una kam dis mɔnin, we una kam aks mi, duya, a de beg Papa Gɔvmɛnt, a de beg di prɛsidɛnt, a de beg minista ɔf land, duya, a beg, mek dɛn kam na dis kɔmyuniti. Duya, a dɔn gɛt bɔku, bɔku kɔs, bɔku disgres, ɔlkayn tin. Ɛn dɛn se mi na SLPP, bɔt mi no se, we pati SLPP de lɛk tide, a no se di prɛsidɛnt, di wok we i de du, i de wok fayn. Bikɔs fɔ tek pawa, i han ova gi sivilian, na big big blɛsin. Dɛn i trɔt rod, i go. Dɛn i kam bak insay 15 ia, i kam stand. We i kam stand, Gɔd nɔ gi am. I nɔ tɔk, i nɔ kɔs, i nɔ du natin. I sidɔm. 2017, walai, na in Gɔd kam se, dis wan, i fɔ rul wi bak, bikɔs wetin du, na Gɔd bin dɔn chuz am. Na Gɔd bin dɔn se i fɔ lid wi bak. Ɛn na de, na big big blɛsin. Bikɔs wetin du, fɔ mek pɔsin han ova pawa, se ɔp to 15 ia. So dis, dɛn Gɔd kam gi am bak. Na big big blɛsin. Duya, a de beg Gɔd, Yɛ, mek Gɔd opin wi kɔntri, mek mineral bɔs, mek dayamɔn bɔs, mek mɔ ɔyl, mɔ ɛnjɔy dis kɔntri. Thank you. Mɔ ɔyl, mɔ ɛnjɔy dis kɔntri. Thank you. So na di mɛsej na de. Bikɔs di chɛk we dɛn du yɛstade, yɛs, dɛn se dɛn du chɛk yɛstade. Di chɛkin, a no, sɔm bɔku motoka dɛn pak. Bɔt mi, a se mek we gɔvmɛnt mek ol mi motoka, bɔt mi pipul dɛn, dɛn nɔ fɔ sɔfa. Mi pipul dɛn nɔ fɔ sɔfa. Ɛn yɛstade, a du di risk. Bikɔs mek dɛn nɔ tɔk se Temo on di rod, i de sabotaj di gɔvmɛnt. Nɔ. Gɔvmɛnt na gɔvmɛnt. I bi o, i bi o, na gɔvmɛnt. So yɛstade a mek di risk, bɔt Gɔd mek, walai, di chɛkin ɔlrayt yɛstade. So a tɛl Gɔd tɛnki. We a go na strit, di polisman dɛn tɛl mi se, "E, Mista Temo, tɛnki. Rayt naw, na yu motoka nɔmɔ de sav." So naw de na big big blɛsin. So if una kam mit mi, ya, na da mɛsej de a gɛt frɔm di prɛsidɛnt fɔ dis. Ya, a beg, a de tɛl di prɛsidɛnt bak. Ya, we vot fɔ am. Mi, Temo on di rod. Ya, a de beg am. Se di mɔnt de dɔn. A de beg am se, ya, mek i kam visit wi na Dwarzak. Mek pipul dɛnsɛf, mek dɛn no se yɛs, sɔpɔta dɛn de fɔ am. So na da wan de, na di mɛsej na de we a gɛt frɔm am. Oke, tɛnki yu. Yɛ.